Nietrafiony Gyszynk. Ocuchiłeś się rącz, ino napocznął się szaro, kej ino widniało, znaczy się o drugi popołudni. Ze 100 pieruńskim kacn jamrym, dem mojego organizmusu fungował ino mój zegarek. Weź go jak wezrok w zol, a klika w torystoł od wczoraj na nachtiszu. Moja starość wierto się po Alpie, przetwiero się po całkiem po mieszkaniu, już miarkuja, co za roski przyjdzie kumie i cosik mi wyk pokopi do roboty. Jakich mienił po paru minutkach posyło mnie do sklepu pożymły, co bych blank głodny nie łamił. No, posłała mnie we takim wiecie szczytnym celu, ganz einfach. No toż wartko podbrauza, łobleczonko pędaluja do delikatesów, drogą mum zadichtowano do ostatka ludźmi kwieciarnia i we mojej jeszcze nie blank czyźby palicy gruntuje się diabelski koncept łominięciu raj. Sztaluja plac weraj, bo razinku stowni mój sąsiad i gzuja do sklepu do tych delikatesów. Boczał o tym, i że na odwieczerz mógł parzyć kumie kamrat, ugości go przecaczy będzie trzeba, toś też no i przodzi na sztant monopolowy. Koła gorzołecka, no tak ze 4 halbecki, miodzik, pora 6 opaków roztomajtych sortów biru, jakieś głorzeszki, chipsy, ogórki, oliwki, kronokej, zainsze tam jeszcze duperele nadawające się na zapitka. Bula za to wszystko zgodliwie, wylazuje ze tych delikatesów, razinku ten mój sąsiad przystoi już przy topli we kwieciarni, tużech pestnie stramsko. A, wszystko by pokonało. Śmigum ze pełnym rukzakiem i kwiatkami lodu, myśla se, i że moja dzisiejsza organizacja, o, to nie w kij pierdzioł. W karwołek do dom kłada przed moim starunki i zadowolniony zesia jak 100 diosków, a po jakimś głochamżyku na ziem sprowodzą mnie jedne blank einfachowe pytanie. A kaj moż Rzymły? Eugen z Pnioków.